chini durbhagyo kwpal, chini kwpal hayani bagwi chwng tini mo hai chwrai khonai tini lama ma kholaikha. Chwng age ni simi chini mo je lama hai wngwi tongmani tabukni simi ya, chwng age IPFT ni hoite chwng anchalik party khai phaimani, IPFT party 5 bosor thang paikha. Tabuk haini hai anchalik party khaimani Tipra Mothani hoite 4 bosor laiwi tabuk BJP bai Tipra Motha jot sorkar wngwi khaimani pore bo chwng lama swnamwi rwjakya. Chini durbhagyo kwpal, chwng belai kheno osubida, tabuk chini para bo hamya chaya, je kuno mungsa wngwi bo chwng watwi pantwi phaikha hwnkhe thangmaya himaya aswk obosta wngwi tongo. Tai plus chini oro meeting rok je kuno gram sobha wngkha hwnkhe chwng chini madam Dolly no bo saka, chwng request khaikha, request khaimani bisingtwi bo chwng naikoljakya ni bagwi chwng tini mo lama belai hamya ni bagwi, belai condition kharap ni bagwi chwng para ni borok mo hai khe lama himwi ma phunukha. Tai plus chini chairman no bo chwng saka, samani bisingtwi bo chini mo Amarpur sub division Khairandal VC ni chairman bono bo haino bini kok bo aswk mane kaham khe grand khaijakliya bagwi chwng para protinidhi mane joto kuthumwi ma salaikha. Chini lama dakti dakti swnam rwjakna bagwi chwng aswkno chini madam Dolly no bo chwng koi horo. Tai plus chini Korbuk sub division ni chini president chwng bono bo ringwi man hankha, bini bumung khe Hironmoy Tripura. Tai plus oro chini loge tongo chini Tipra Mothani chairman bo tongo. Chwngno hambai, chini lama dakti swnam. Norok oro tamoni bagwi himlaimani? Acha, chwng tini oro Omorpur sub division Khedanal VC, hinkhe para hinkhe Gopal Poddo para. Oro chwng tini ma phaimani karon hinkhe chini omo lama naidi, lama ekbare abo Itsori porjonto kwrwi chini oro kamigo, o kamigo. Hinkhe tini hospital o thanani borok rogi sugi wngjak, kwbangmano birman, hinkhe lama hamya, hinkhe tini bwrwi chwrai joto kosto twi rok khongnani, bazar thangnani, hinkhe tak tak watini din, hinkhe watini din ta election movement o tabuk kwbangma guri tongo, hinkhe abono chwng request khaibo ang o para phaimani request khaio borok o lamano kisa dakti dakti khlaina hinwi. Hinkhe ang wngkha Korbuk sub division ni president Hironmoy Tripura, hinkhe ang borok ano request khai rihorkha, hinkhe bo Omorpur sub division bo borok saka rihormani president bo phaiya, hinkhe chini tai EM abo chini madam bo phainai borok request khaikha bar bar, hinkhe borok phaiya wngwi tongo, hinkhe aboni karne ano rihorkha, ang tini oro check khainai ma phaikha, hinkhe kubui kubui no onek osubida jwngjal oro, hinkhe borokni birman no bo je borok dukho kosto no par khaina bagwi abono ang protishod abo rwnai, borokno protibad khainai, borokni bagwi fight khainai, chwng dakti dakti no o lama rwna bagwi chwng ang madam bai bo salainai, hinkhe chini CM Purno Chandra sir bai bo chwng salainai. O chwng Korbuk division ni siddhanto no chwngno khainai, tei Omorpur sub division bo chwng siddhanto rai khainai. Hambai. Phaidi abo chini Khedanal VC o ta chwng kwbangma ako lama bo reki khlaikha, hinkhe lama bo chwng naikha. Hinkhe joto oro bura buri rok bwswk kosto, hinkhe bwrai, o parani, o VC ni tei bwrwi chwrai chwng joto abo nailaikha. Taki chini EM rok je ADC ni je prosason cholwi tongnai rok, borok parago election ni bwskango phaiwi o lamani kisa naiphaikha hinkhe belai khe hamnai, hinkhe chwng dakti dakti o lamano sanction khaina nangnai, taki ta bwskango vote election rok wngnai, o election ni bwskango chwng himnani watwi pantwi wngkha khe kwlai kithi wngwi thangnai, hinkhe auto rok se chalok manya, hinkhe o lamao slip khaio, haini bagwi chwng dakti dakti election ni bwskango o lamano rwna bagwi chwng baidho ma khainai, hinkhe abono ang bo ani mokol baithang bai nukha. Hinkhe abono ang request khlaio, chini o VC no chwng bahai khe standard khai khaimanai, buini a para kami amchai rok le joto nini black top rasta wngwi thangkha, mane abo lama kosom wngwi thangkha, hinkhe chwng le Itsoli se mangraya, eko naidi tei kuthuk muthuk auto sai chalok manya, hinkhe omo hai jwngjalo borok onek birman borok dukho kosto no ang mokol baithang bai nukha, ang tabuk request khaio. O je EM rok, chini MLA rok, chwng BJP ni request khainai, o lamano dakti dakti sanction khaina bagwi, hinkhe chwng joto to phainai phiya borok, chwng oro social media twi, social media ni through khe chwng message rwnai, je message no chini message nungnai rokno, o parani je birman wngwi tongmani, Obono dakti dakti clear khaina wngthung, songsodon khaina wngthung. Abono ang tei kok kwbang saliya, norok phai naiphai khe saimanai. Aswk wngnai, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung, hambai. Ni bagwi himwi rok kuthumwi tonglai. Lama hayani bagwi chwng lama kasolaibo, hinkhe chwng omo doctor hokdor rok thanglaiyani, twi rok khoklaimani osubida lama hayani bagwi chwng lama kaham khai rok phaidi hinwi ma salaibo. Hinkhe oro twmani bagwi norok lama himlaikha? Chwng tini lama ma himnani karon khe obono chini Omorpur block ni kaisa VC, Kheranal VC, para hinkhe Gopalpodo para. O para o belai kheno lama hamya. Ang Kheranal VC ni kaisa chairman, jephano para ni borok rok ano request khaikha, o chini para ni itholing hamya, abono chwng bahai khe twlaiman hinwi borok ano request khaikha. Ang bo onek bar try khaikha, EM bai bo salaikha, chini block president ni bo salaikha, zonal logo bo salaikha ang. Haiphano chini oro nagini khlaijakya. Aboni bagwi ang tak, ang Omorpur block ni president, tak chini sir Hiranmoy Tripura no invite khlaiwi, Korbuk ni president no invite khlaiwi, bono chini lama no chwng bo phunuknani baidho mankha.